Babae ti pinakikinamayat iti kaming iti CIDG ngayon dadulwan ni Police Chief Inspector Arber Mercolio, ISPPSC. Ngayon dadulwan met ni Police Superintendent Emmanuel Reyes, Santiago Municipal Station. Balay nga nakumpiskar di kiti na duma-duma nga armas apaltog. Babae iti pinagsukimat iti pagtaingan iti managan iti Rodrigo Pontanilla Ilimun. 75 ti tawen na agnay iti barangay Ulo-Ulo, Santiago, Ilocosur. Sigun iti kaming iti Criminal Investigation and Detection Group. Umuna nga Domingo iti daytoy nga bulan. May nga concerned citizen nga agnay iti natakamat nga barangay. Iti napan nagreport iti nasaong opisina nga agputok-putok iti paltog ni Pontanilla. Kang ronaan no addaan iso na iti impluwensya ti arak. Base iti naawat dang report, nagisayangkat iti opisina ti CIDG, ti may nga surveillance operation, ket iti nga positibo iti nasaong report. May nga search warrant ti inisyo ni Honorable Judge Francisco Ante, iti MTCC, Bigan City. Balay nga nakumpiskar dagiti paltog ni Pontanilla, akas ti shotgun ken 20 ket 4 nga bala, may nga kalibre 9mm, nga adaan iti siyam nga 10 ket 4 a bala, ken 3 a magasin, may nga kalibre 22, homemade palti ken 4 nga bala, may nga kaliber 45. Based dun sa verification namin, sa first verification namin sa Fed, walang lumalabas na baril tong si Rodrigo Fontanilla. But it turned on na nung kanina, nung tinawagan ko yung classmate ko and then further binerify ko, ay may lisensyado siyang baril. Ito yung shotgun and then itong 9mm na Daiwo. Itong Daiwo 9mm is may permit to carry pa. So, ang walang license na firearm niya is itong 45 and then this is 22 caliber. Pinasinggatan pa iti natakamat ko opisyal nga agtultuloy latta iti pinagkamkampanyada kontra dagiti mapukpukaw nga armas nga awanan iti lisensya ken dagiti pribado a grupo nga gisaysayangkat iti dakes nga aramid. Itong mga license na baril niya is ikupan namin sa ibabalik namin sa kanya kasi siya yung legitimate owner. And then we will file a case laban sa kanya itong campaign against lost firearms namin, yung illegal possession of firearms and ammunitions, itong 45 at saka 22. Nako namin ti Pontanilla nga bayat iti pinakipatpatang ken kuana iti presscure ket iti nga nakuna nga ususarena iti paltog akas protection iti bagina gapuanan ta iso na kitlakayen ken may nga pensyonado. Mas dawa ng karon sir ta di ko ang dadamutin dagiti may agkajay balaya. Dajay paltog nga adda kanya ako. Shotgun ken 9mm. Dinamag piti presscure ken ni Pontanilla no anya iti makunana maipapan iti panagputputok na iti paltog ket daytoy man tinakunana. Nga nagpuputok sir. Dajay nagputok-putok kadwa ni kapitan kay Barrio may iso dajay nangi kanya nangi umalit na credit. Pinadas nga len iti reaksyon iti kanakan ni Pontanilla nga ibagbagan ng aking kuka iti paltog nga awalan ti lisensya. Ngem nagkitkit nga nagsarita iti sango iti kamera. Ngem ti nga nakuna nga bagi na iti paltog nga awalan ti lisensya. Nakasango nga ro di Pontanilla ken iti kanakan na iti kaso nga Republic Act 8294 wenno illegal possession of firearms and ammunitions iti opisina iti Provincial Prosecutors iti Siyudad ti Bigan. Ryan Pardo, Core TV News.